Tere! Oleme 4 Pärnumaa noort. Tulime kokku, et arutleda tolerantsuse teemadel. Esimene küsimus. Miks on tarvis olla tolerantne? Vastab, kes iganes tahab. Selleks, et ühiskond üldse toimiks. Selleks, et ühiskond üldse toimiks. Et konflikte oleks vähem, et inimesed võib-olla prooviksid üksteisest aru saada rohkem. Ma arvan, et inimesed saaks rahulikumalt elada. Kui tolereerime üksteist, siis ma arvan, oleks palju vähem pingeid maailmas ja oleks vähem vihkamist. Ja vähem enesetappe ja enesevigastusi. Siinkohal tegelikult oleks isegi võib-olla oluline defineerida, mis asi on tolereerimine. Kuidas teie defineerite tolerantsust? Tolerantsus on kellegi või millegi väljakannatamine, talumine, sallimine. Ja tolerantsuse ja aktsepteerimise vahel tuleks teha vahet. Et aktsepteerimine midagi enamalt. Kas te peate end tolerantseks? Jah, väga tolerantseks. Nagu skaalal 1-10 umbes? 10, isegi 11. Tolerantsusega ei ole nagu probleeme, aga eraldi küsimus on, kas ma aktsepteerin kõiki nähtusi. Et see on teine teema, et kas nagu mahutub minu väärtusruumi, et see on nagu suuremat pingutust. Tolerantsus ehk sallivus. Sallivus endast erinevate suhtes, ükskõik kas need erinevused on siis kultuurilised või religioossed või kas või välimuse tasandil. Kas te peate end tolerantseks? Mina pean ennast väga tolerantseks inimeseks. Skaalal 1-10? 10. Siin on siis üks näide, mille on saanud mul meie filosoofiaõpetaja. Ja selles näites on toodud siis väga selline erinevate vaadetega inimgrupp. Ja sellesse inimgruppi kuuluvad siis 2 Jehoova tunnistajat, 7 ateisti, 3 mustanahalist, 1 neonats, 4 transseksuaalset isikut, kes on meessoost, 5 türklasest islamiusklikku, 3 katoliiklast, 1 patsifistist homoseksuaal ja 1 veendunud feminist. Ja siis mismoodi see inimgrupp, ütleme, kui nad oleksid paigutatud ühte kooliklassi näiteks, mismoodi see üks inimgrupp siis võtaks vastu olulisi otsuseid? Mis nagu oleks selle harmoonilise koos eksisteerimise eeldus? No kindlasti oleneb see nüüd sellest, kui ütleme elu muutvaid küsimusi nad koos peaksid läbi arutama, mille poole nad nii-öelda pürgivad. Et kui tegemist on näiteks ütleme ühe klassiga ehk siis kui kooliklassiga, õppeklassiga, siis nad peaksid otsustama, et kuhu nad lähevad lõpureisile. See ei ole niivõrd elumuutev, aga ütleme näiteks, et see on lõpureis, mis kestab mingisugune nädal aega ja nad peavad olema siis koos see nädal aega ühtse grupina. Kui nad koolis on, siis nad võivad moodustada oma väikseid alagruppe ja kuskil koos nii-öelda olla. Aga siis, kui nad lähevad klassireisile, siis nagu eeldatakse ikkagi seda, et nad on kõik ühtse grupina. Praegu võidavad need, keda on enamuses. Ei, aga see tegelikult oleneb sellest nüüd, kui me võtame, et need inimesed on ikkagi ühes klassiruumis olnud, ütleme gümnaasiumi, ehk siis 3 aastat. Neil ikkagi on tekkinud kindlalt mingi sallimine üksteise vastu, sest et muidu nad ei eksisteeriks koos. Muidu keegi oleks sealt, või nagu ütleme suurem enamus, oleks juba lahkunud ilmselt. Ehk siis järelikult see kindlasti oleneb ka sellest, kas ja kuidas nad on varem omavahel läbi saanud. Kas nad on üksteist tolereerinud need 3 aastat, kas nad on üksteist taga kiusanud, solvanud, mis iganes. Mis teie arvate, kas selles inimgrupis tekiks konflikt? Mina arvan, et kui nad näiteks arutaksid siis samasoolist abielu, et siis ei tekiks konflikt, aga see tekiks tuline arutelu. Ja arvatavasti nad ei leiaks konsensus sellel teemal. Aga see oleneb inimestest. Aga kas just konflikt? Ja sellest võib kujuneda konflikt, see oleneb täiesti inimestest, kui äärmuslikud on nende vaated, kui kiivalt on nad kinni nendes. Et kui nad suudavad
ära kuulata kõikide argumenteerijate siis argumendid, ütleme, siis tuleb lihtsalt nagu Karoliin ütles arutelu ja see on midagi muud kui konflikt. Väga tavalise näite võib tuua täiesti, ütleme, meie klassiruumist, kus päris kindlasti kõik ei aktsepteeri teineteist, aga me sallime. Ja selles see nagu vahe ongi, et tegelikult me ei saa sundida mitte kedagi aktsepteerima, kuna konkreetse, ütleme, isiku jaoks sellist ei ole loomukohane nagu. Aga tuleb öelda viisakuse piiridesse. Ja viisakuse piirides ongi sallimine. Sallivus oleks siis nagu elementaarne viisakus. Jah, just. See on nagu eetiline, et kui sind on kasvatatud, ütleme, järgima mingeid eetikanorme, siis kindlasti sellega kaasaks ka see, et sa tolereerid kõiki. Isegi kui sind ei ole kasvatatud nii, siis sa pead ise õppima teisi salli.